Biren machagidamag leishugi yumda pau haidokpa laklami. Mapaduna ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅꯤꯅꯦ. ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯐꯩ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯝꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯤꯡꯖꯕꯅꯤ. ꯁꯥꯔ ꯍꯣꯏꯒ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯩ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ. ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯙꯔꯃ ꯇꯤꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯑꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯨꯔꯕꯅꯤ. ꯙꯔꯃꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ. ꯖꯥꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯊꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯇꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ. ꯁꯥꯔ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯒꯦ. ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯆꯤꯡꯅꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯀꯣ ꯆꯦꯜꯂꯗꯤ ꯆꯔꯆꯇ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯁꯥꯔ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯌꯦ. ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ. ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ. ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯁꯥꯔ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯨꯛꯅꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯖꯒꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯣ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨꯅꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯣꯡꯉꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟ ꯄꯤꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ. ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ. ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯃꯁꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯏꯪꯂꯤꯕ, ꯈꯖꯥꯏꯒꯥꯁꯦ ꯀꯨꯇꯛ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯔꯥꯁꯤꯕꯨ ꯐꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ. ꯄꯩꯃꯤꯌꯣꯟ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯆꯦ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯌꯦ. ꯃꯌꯦꯛ ꯅꯥꯏꯕꯤ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯐꯤꯒ ꯏꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯃꯤꯁꯦ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯦ. ꯄꯩꯃꯤꯌꯣꯟ ꯇꯞꯅ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ. ꯊꯥꯖ ꯄꯩꯃꯤꯌꯣꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯩꯇꯅꯤ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯅꯪꯅ ꯍꯩꯇꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯍꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯍꯟꯒꯅꯤ. ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ, ꯅꯃꯧꯁꯦ ꯂꯟꯆꯦꯟꯗꯧꯔꯤ. ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯌꯣꯟꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯟꯕꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯉꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯡꯐꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ. ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯄꯩꯃꯤꯌꯣꯟꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ. ꯃꯃꯣꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ. ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯅꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯗꯦ. ꯅꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯧꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ. ꯔꯥꯖꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯐꯖꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ. ꯁꯥꯌꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯍꯦ, ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ. ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯅꯇꯨꯗ ꯍꯪꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯔꯝꯗꯣ? ꯅꯤꯈꯤꯜꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯃꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯕꯗꯨꯗ. ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯣꯏ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤ. ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯑꯥꯗ. ꯔꯥꯖꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯊꯝꯂꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣꯅꯦ. ꯅꯤꯈꯤꯜꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯨ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ. ꯗꯗꯥ, ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗꯒꯤ ꯄꯩꯃꯤꯌꯣꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ. ꯔꯥꯖꯅ ꯚꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤꯍꯦ. ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯤꯈꯤꯜ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯁꯥꯌꯣꯟꯗ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯥꯌꯣꯟꯅ ꯏꯆꯦꯟ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯄꯩꯃꯤꯌꯣꯟ ꯁꯥꯌꯣꯟꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯁꯥꯌꯣꯟꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯗꯗꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯩꯃꯤꯌꯣꯟ ꯁꯥꯌꯣꯟꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤ. ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯄꯩꯃꯤꯌꯣꯟꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯤ. ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯈꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ
naachom oina thetpadi pamjai. Dada, aina aronba thamlambagidama warauganu ko. Sayon mangak haiduna. Waraude. Adubu wahang amakhakti hangningi. Karamba wahang? Maram haiba wahang asini. Dada na ingonda wa lotuna lohong dawri hairaki. Ay khangba ngamkide. Thoibina dadagi nakta 2 minute thibda khangki. Dadagi asengwa maramado. Ay warauki. Dada na ingonda asengba haidabagi. Ay dadagi thamoibu nuksibani. Mapan thongdu natte. Asi haiduna paimiyon mapi sinthairai. Ichan. Nonganbaga ay phirap ama lepki. Karamba. Aigi mid anisina dadabu soidana anganba sangsarda purakke khanki. Ichan. Adubu ainu hospital da yorakpada imaga doctor ga wari sanabada khangli. Dadagi donor leire haiba. Ai tumina thongjina wari pumba taki. Aduga karigi ifamda arot pasaktam utliba. Nungsi changing haibadura. Nungsi changing natte. Aigi thamoida phawgadabada utpani. Karamna. Aina mitangli haibada dada aingondagi lapthoki khanbrana. Nangna mitangba soinaibu oirabasu aidi nang lawgani. Aidi adumna khalamloi khanbra. Ichan. Thajana. Bunga namanaba khaina tawrise amukta yengudana. Inmaudusu thadorao mayam laise. Hoi ma. Paimiyon sayonda nungsina yenglamlaga thokhirami. Numidangdu paimiyon mayumga phone wari sari. Mapana. Apagi paimiyon. Ngasidi apa wa khara hagiko. Apa. Maitaiga ekhoiga chatnabi khara khene. Akhoi sida tawriba sumna makhoida tawgano. Akhoi ni hena wangi natraga makhoi ni heli haiba nate. Tongan badharma amagi tongan bachatnabido. Adu haibani. Appa. Thaba amatang tawbada chumbra lanbra haibada ningthina hanglaga taw. Khare leiraga budi adumak haigani. Appa na haibu khudingmak inkaniye. Adubu appa. Aina yumdagi khong thangbada appaga amaga khurumlaga thangningpane. Ipa jisubu chetna khurumlaga khunchidagi thangningpane. Adubu lamhenpi oibana madu phangtrako. Leisiuna. Garigi pukning sonbra. Church da hongde haiduna ipa jisuna inthokadaba natte. Appaga amaga su luhongbada kanyadan piba lakani. Aduga appaga amaga soidana nangpu amuk church da lokhatkani. Amma. Mapana. Asengmani paimyon. Adubu haina singna. Nanimna kugi seba ningthina tawko. Phare phare. Phone chi thamlage. Thengkani. Asumna phone du thamlaga paimyon famung na changlai. Ichan. Dada tumdriba. Tumthaba yadre. Nang yaudana karam tumgani. Kaiba? Sayon paimyon bu makhut paiduna tapna phamung da chingsinduna konbiri. Nang yaudana yang hangna ai karam na tumgani. Paimyon mo monok jari. Dada. Ai bu matam chupada inthokanu ko. Ai na haitaba yawbasu takpiyo. Takani punchi chupa nang na haitriba khangjiba khudingmak aina pumnamak takani. Takpada chokthaba sunairoi. Dada. Ai bu punsigi thadokpiganu ko. Aigi hakchang tangkhai nangi oikhrabani. Nang ai kaidawnungda lapnaroi. Dada. Tapna tapna haukhibana luhongba numit adu yauselakle. Hongbadi nupa mayumda maitegi chatnabi matung ina rasoida nupi mayum oiduna hongnaba tawri. Paimyon kundo lengba hauri. Phanik mayek naibi ama setuna. Yamna chinglemna lengli. Asoiba amata yawhallaroi matagumna. Kundo lengba loiraduna imungda mayamsu chak chaminari. Angang amana che paimye. Kai haibra. Lambida nupa amana che hangba. Aduga che se pirame. Che da piyona se lauselo. Paimyon lauduna. Kai ki che no ne. Asi haiduna envelope adu sagaiduna lawthoe. Wish you a happy married life paimyon. Nakhoi anigi tungi punsida nungaibata oyuko. Che du paraga lawthokpada check mana ama yaurami. 1.5 lakh ki check ni. Kanana piramni ba karigino. Ngahak lairaga
Bor jatra tawduna bor sulakle. Didi oklaba tungda borgi phamda phamli. Paimyon mamaga mapaga sulaktuna kanyadan piri. Ngahak leraga bor su thokre. Ngahak leraga kanya su thoktuna. Lay koiba loiduna paimyona sayon gi ngaksamda asoiba amata yaudana kundo paring tu hukli. Sayon su asoiba amata yahonda paimyon gi ngaksamda hukli. Harau luhongbadu loikre. Bor hana chatkre kanya thenaba haiduna tawri. Paimyon kapli. Ama, ay chatlukhiye ko. Asi haiduna mamabu khurumli. Laysibu kapna hugat piri. Sese, nanem na ko giseba ningthi na tawbong ngamba oyu ko. Paimyon mamabu kondo na kapli. Mapana. Paimyon se kapkano phatte. Ngasige haraw ba numit asida. Paimyon mapada onsendo na. Apa, nakoy laugo toy na ay ginagta. Lakani, ichagi nagta soida na lakani. Asi haydo na machagi makukta nan thabiri. Kapna thengjin lakpa na paimyon asing mamahaki mayumda laklido. Kanya lakpagi mayamdo irang langli. Thajaga nupi aniga mamawu okli asum na tapna luhongba du loirakli. Mayamsu hanakre. Jariba mayam adu suloy silli. Chak chaba loire duna paimyon magi phamungda phamduna leiri. Sayon tapna changlai. Magi luhongba numit oibana amaga amuk pabada masado kitangdi hairi. Thong adu pana thajinduna changlai. Icha. Paimyon masado tawpham khangde tumina adumak lei. Sayon manakta changseli. Angang machugi sucha yam pakchai. Nakong mayada hayrakbo wahidu khangli paimyon sayon bu yu thakli haiba. Dada, ibaini gi nungai ba numichida yu thakba karigira. Sayon machin khomduna. As, sum ay luhongba numin ena imanaba mayamna lansilakpaduda yana tawni sawgano. Sawde, thengbasu thengloi. Adubu matang matamdi khangbiyu ko. Dada kaishu tawdiye. Paimyon gi lingjum ani duda paiduna tapna hipthaminai. Ngairakpa panthungdudi yaure kuichan. Makeup sine matam kuina dagi ngaijarakpa ngasidi thongle. Aingondagi lapthoklanu ko. Kundo parengdo nangi nakta leirage khana hukrabani. Ichan. Kauduna tapna paimyon ba mamai laisil halaga masu tapna changlai. Dada, maishe muthat pigira. Sayon nokmi. Haiduna masado hairap hawat kitawi. Paimyon sayon gi makhudu pairaga amuk hibhali. Ngasidi ay muthatlage dada warani. Haiduna hugatuna may adu muthatli. Paimyon yahongan na hugatuna iru maithajaraba tungda tawel ama paiduna makokto taithok na bathroom dagi thoglai. Khutum sina marol ama pura yongna tumbada manbane. Paimyon phi asengba ma hongdoktuna dup thamoi thana ba thokla ami. Paimyon mau ama oibagi chapchana laidup tharami. Chakhomda changduna cha loli. Thajana nangna loi tawraba ngaside. Mama phattabra aina tawbase. Kaidawige imongna tawbabo kaisu kaide. Ima cha se thakladra loibadi loibane. Ima bathroom damda changukhige. Nang chado hairaga thamnamo. Hoi ma. Thaja bathroom na changki. Paimyon cha adu manemga makuga gidi haidri. Sayon gi hairaga makhoy gi kada changlai. Maya se karaga tumine. Hojipau hogatrini tawrise. Paimyon cha adu thamlaga phamungda phamthai. Dada hogalo pungse ayo bane se hogalo. Dada se hogalo cho. Cha se sida thamlabani ko. Asi haiduna hogatuna chatke tawbada sayona paimyon gi khudang adu pharami. Kaino inaktagi lapna chatke khalibade. Dada khuche thado haibane. Ai babaga mamaga gi cha haidabani. Haiduna makhut adu nanthoknaba hotnajari adubu sayona paisan khibaduna nanthokpadi ngamde. Makhoisu makhut panbane mai tawjasani nang thabak phabiyo haide. Asi haiduna phamungda phatching sele. Dada tawnoba mamana sawniba se thado. Nang se, ay ginagda dum thamningeba.
Asi haiduna phatching tharaga phamung dei phali. Dada nang irang yam tawgano. Se. Asi haiduna thadok na ba hotnarasu sayona konsinuna phamung dele thamki. Ai ta de ko nang nangangi do. Dada nang wathi yam tawgano. Se amda thado umi. Sayona yaroi. Ichan nang amta kumtharo he. Mama ithanda kok se ngawre. Aw mama sayonda mu onsentuna dada thado se imana kawriba. Sayon thadokduna akhoi masuba mi ituga ngangta kena jabasida yet kraponi paimion noktuna akhatpau hogatlo breast kado tokthok ko yare chalo paimion nokmi tawduna chakhomda changlai mama kai haige horendi lohong ngan bagi mi laknarani nangi madane mi kam laktoino do amta hang aduga chakhomdi chakhau phawbadine changluranu ko Hoi ma. Hojikti imung sigi tonggi punsi nangi khutta leirabani. Aduna yamna haina singna chatkadabani ko. Nangi dadabusu nangna gyan tahangadabani. Ima. Aina khangdaba yawarsu adum takpiu ko. Ai imana yadaba thaba amata tawjaroi. Ima di nang chakau baloi baga hostel la thamgena khali. Nangna kai khali ba. Paimion tapna. Ima. Ai kashu khandeda. Imana phani khanbada adam yajage thajana imana khoina matik chabada yengba pami hauji isu uning busu phaudri ima suna ha oiri aduga nakhogi future su semningi paimion wangang de adum tari nakhoina phibama machana le hobada pami akhoina thamliba paisa sidi hayeng adum loikiba khanghoroi nakhoina matik chahobada adune hena phai ima ai imana pambaduma thongnaba hotna jage Asumna chakuba kai loina mak loiduna paimion su class sauna bahaiduna lakna batawrami Sayona nangbu loidruba pungse ayawri ne Dada loire si phanek se amta silakhige paimion magi phanek adu sinduna thoglaki Dada chachira Dada loidruba chache hore lai sabiga saraga amu irang tawramni ko adumaina ga tawradi nang chei chare he ai di kai gi irang Hore lai sabiga saraga nupaga mu irang tawnaraba nang aina langkhatlaga kawre he taning de asibu kari wara pulliba sambul se mamingi punba natte ko is yam khangbai wani ne yare dada chatlase pungse ayaw bane aishu thengri hoi lao asamna sayona paimion bu jenim sathilai horen pung homda loidoi natra dada na horen class loibada adadum lao Hoi, ai lakdrikanda chatlamganu ko. Yare, wathi tawrano, ai change. Paimion machinda paitho amaga classroom da prep changki. Sayon nokhi tawraga gari du mamai leithorai. Khara thawraklaga lambi da nupi ama phat changsilai. Sayon break khangpha pai. Nupi adu su khangbai kai boi tawrami. Sayon thongdo hangdoktuna prep changsili. Sopra. Amda sopra yenge. Sayon nupirugi makhut adu paiduna hogatnaba tawri sunglass amasu upli nupi adu non khalakpada uri lembi ne haibasu khangli lembi tamphana haima ibema sopra se amuk tawgat tampha prap changsilaktuna macha nupi ba hogat piri lembi mama da makhut aduna mara duna pairaga tapna hogatli Sayon tapna ima mabu ihe ibungo nang oire Nachanse Khodong thiba thodok amadagi mit ukidri Asi haiduna mapi adu phizina tapna taithokli Sayona kamdawna thodok amadani ibema sayoni ne mangda leplise lembi tapna onthorakpagum Sayon saunuko ai gari makhon ga tadabaduda matai oiraboi khalure Sayon ngakna lembi Karino ngasi nang natawramli base Kashu tawdi Tawdok amada khudong thikibani Lembi Nang suluhong le na tay Yay panungay na layo ko Pare ay su thengle chatlage Inamado masak udrasu Nong makhonjel dage ko Ima ayam da sambiyo ba Tampana machabu samduna gari da pukhatuna thawki Sayon tumina yengduna lehawri
Sayon lembina chatkhriba maikaiduda haifet yengduna masu gariduda kakhalai. Matam amada aigi thawai makni khana lachakhiba. Aiga nungsi panthonggidamak asa kaya sagatkiba nahakidamak aina karisu tawwa ngamdreko. Lanba ngamdraba pal asina khakre. Lanba ngamdabasu nate. Lanthokningbasu poktre. Pal asina nang aigi marakta achauba chaina amadi piri. Ngasigi nang aigi wari khangliba pumnamakna wakhal thenduna ngaihaki wakhalda asengu nungsiba adubudi miraidaba oisanu lembi. Sayon mafam adu ikoi koina ngaihak yenglamnaga gari adu tapna thogatkhi. Thoibina ibema chenba numituda manaba honabada kayadi wai. Nangna hana chatkhrido yam farabani. Aidi numituda yumdagi chatlage haina khong thangdorabani. Nangna da sayon nungsiraga adumna tawrido kaigino. Mana aigi nungsibabu mapan thonggi saktamdo adukak oina ubagum tawki. Madugi awabada adukak mangonda phawaningduna tawbani. Haujikti nungsinaraba natro. Haujik nungsinabada nate. Ngahak unadabadane kaubada awaba ama oirabani. Natay na nawgi dramada nanim na kududi onthok na mit naramani. Paimiyon mamit adu lawthok na yenglai. Kaiday no inimpok na tagpa formula singdo adune ay na matang pansilido. Thoibina ibema nangamag ko haibide hayni. Nakoy anigi changyengda ay busu tumba yahandaba aduga luhong basu yawbang ngamdaba. Mana lakay lakjadraga khangi ibema nang nalakhaningdraga aduga su ay ngondaga taysili nang ngami. Tut ibema nang nalakningdraga lakningdre dum hayo. Mingondaga mung taysindana. Yare ko class pajanamta yawsi. Somda lembi yumda yawduna magi kada tumina phamthai. Oh, Sayon. Nang ni mangda leplaga ngasidi aiga ningthina wari sabiraba. Ngasidi aina tawjaruba iralgi potlum ado thangthare. Sayon. Nangi tongi punsida nungai haifabada oyuko. Tamphana bema se waramnani cha se thaksaluse. Tampha machagi makhut adu paiduna kaf adu paihale. Ima Sayon ngasaido masak hongbra. Hanagi sakpamdo adum oibra. Tampha tapna ngasidi mapung phaba misak ama haibado male. Sawung sada samkak pungnamag nupada nupa male. Ima aishe laibak yamna phaiko. Mahaki saktam uba phangdrasu mahak na yengliba khudingmak agi khajiktangdi yaureko. Bema khanjaki tawjaruba papki mahai adumak leiratra kokpa phanglaroidra haina. Adubu ngasidi mahaki mateng amakhakti pangba ngamjare. Bema nangna tawramliba thabak asa karino. Imana thinglubasu nahakna yade. Bema nangna tawrise karino. Lembi nokmi tawduna. Ima jamjaraba pukchel chawba magi punsibu aina kayagi matik wahankhi. Aina mabu asuki matik watkhi. Pumnamak oidunasu nangna lawramliba phirepase ai pumnamak khangna lawraba phirepni. Aina tawjaruba papase khajiktang oirabasu kokchage khanduna magi luraba tanja asida magi uba phangdraba sangsar adubu uhankibani. Tampha kapli adubu amakak pirabasu yai nangna. Ima una mitanglaba ngasigi sangsar asibu urubagi kanaba leitraba aina mitpalubagi kari kanagani. Bema nangi thamoina asuk yauna kalaba. Ima punsi kongchat asida asumna oirakani haiba ai nongmatasu khalute. Khutna phauba lamnute. Aduga paisa aduna karige. Malem asida lemna mating pangba kanasu leite. Karigumba aina madu paisa lauramdaba taradi soidana makhoina aibu thirakani. Paisa adusu ai laudi. Ngahan luhongba numita magi loina bida yohankre.
Bema, aibu kari tau haibano. Ngasi nang natawriba mayam asibo, sena hogdaba mikop asida. Ima, aigi punsina magi mateng amakakti pangjakibani. Ngasigi, penba naidraba nungsiba asida, aigi thamoy asibudi, ningamdaba amana thalli. Matam kuina mangjarakpa manglan ama, ikhutmak na thadatki. Aina tawriba thabak asina, mahele haida chatpa asinani. Aigi punsina asi yaukiba. Ibema, ima ichagi khanbada laitapam khangdene. Asi haiduna machabu konuna kapli. Ima, aigi masina chap charabani. Una mit tangmaga manaraba aina mit urubagi kanaba karino. Mahakti migidamag khanjabani. Mana karigumba anganga sangsara ase uba taradi soidana miyoy kayagi mating panglakani. Penba naidraba nungsiba sida mahaki nungsiba do ngasidi mahaki ichana soidana pirasanu. Kanaba laitraba ayakti makoy pumnamagtagi lot lagi. Ima, ay lot lagi.